Kerne. Ya. Eh, botoù Kerne. Ar re, ar re-mañ a zo botoù kañv, botoù kraoñ. Botoù kraoñ, er c'hlakoù kraoñ. C'hlakoù. Er c'hlakoù. Ar c'hlak. Hag ar re-mañ zo er c'hlakoù du. Hag er galochoù zo ivez. Du hag er galochoù. Pet serr zo tout amañ? Ar chos. Hag er chañsonoù zo aze. Chañsonoù da vont da barzh ar botoù koad. Ah ya. Ar re zo chañsoneier botoù koad. Hag aze ivez. Naturine. Ar re zo e patat. Un dra bras a peus, hein? Ya. Bras out ivez, hein? Ya, ya, bon. Brasoc'h zo c'hoazh. Oh, Pascal. Un dra bras a peus. Ar re zo rejus matre. Ok, 45. 45. 45 int? Ya, ya. Oui, oui. Ya, mat int. Mm. Ar re zigoñ. Ah ya. Hein, da vont d'ar jardin pe ganeas. Ya. Même da lakaat gant e... Da vont da bremañ da bourmenier. Ar re zo ler. Hag amañ int... Koad. Ha koad hag garniz. Er semelen. Ah ya. Peus ket un tra d'ober ganto. Peus int bet lakaat anezho d'ober. Naturin, hein. Ya. Kemer a reta. Je tire là. Ar re-mañ zo breton. Ar re zo ar re vre... Ar re zo Dehalen, breton. E Kemper. E Kemper, ya. Ya. Kemer lakata en da droad, da welet. Ah ya, ya, 45 gramm eus gaout. Al, lod a gav, a gav gwelloc'h kemeret ar re, ar re, ar re halen. Ah ya, eas int. Ya, ya. Natur int. Ha neuze... Re vrav da, da vont d'ar jardin, quoi. Oh, n'int ket, avat. Non. Oh non, non, ah nann, d'ar jardin, ar re zu zo brav ivez. Ah ya. Pep hini a gemer ar pezh a... Mais ar re zo re natur, hein. Pere a vez gwelloc'h? Ar re zu? Ket, ar re-mañ zo aesoc'h. Ah ya, ledanoc'h int. Ar re zo ledanoc'h. Ar re zo ledanoc'h. Ledanoc'h int ar re-mañ int. Ah, e dister dit er 46. Oh, ket. Non, mais dans les... Dans ah, les, da, evit dans ar les re, noirs. ya, evit ar re zu, ya. Ar re zu, ya. Ar re-mañ zo aesoc'h. Deus tamm zo lakaat en dit. Tu as fait des... Skoulm bras zo. Ya, gwell e ra. N'hellan ket distagañ. Sal. Re eo. Naturin, hein. Ya. Oh ya, un trois ledan a peus hein. Ya. Hein? Ya, Un trois ledan a peus Ya. Ar re zo aesoc'h, hein. Ar re-mañ zo 49 hag ar re zo 69. 69. Oh, peskaer oa. Ar peskaer. Eh, breton, breton c'est mieux. Breton, Hein? Hag ar re zo graet e Kemper. Bez e rankan gemeret an dud hag a gwelloc'h ar re, ar re, ar re brav int, hag aesoc'h int. Ya. Dime, Ya, oh, da dout an dud. Leer ar goure, hag amañ int garniset, ar re-mañ zo koad, Koad. hag aze e vez lakaet ar c'haoutchou ivez. Abalamour dezho da n'ampass da n'ampass dek vloaz a ris ganto. Ya, dek vloaz an dud a lavar din dek vloaz. Re, re evidon-me. Oh, ket. Oh, dezho. N'ouzer ket, hein. Ya, met gwelloc'h eo Ah, uzañ, vraiment. uziñ, uziñ, uzañ eno un tammig. Ah, vraiment, il y a le ganin. Ya, re zo brav, brav hini, hein. Pa, pa lakaet eo, e, e, e choucha e len.